Oh, udah. Boru, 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 baik kamu. Nah, kita pasahat. Iya, Bang. Abang, ngapain dia? Santabi, Abang. Olo. Olo. Di hamu hulahula nami, raja i Raja Silahisabungan. Dison ro do hami, boru, bere, ibeberemuna, pomparan ni Silahisabungan si Rengas Dengklok. I ma di ulaonta apala di tingki on mangido tamiang, mandok mauliate, bersyukur tu Amanta na martua Debata. Raja nami, hulahula nami, hulahula na basa. Ro hami mambuat tudutudu sipanganon na marmiakmiak di bagasan pinggan pasu tu adopan ni raja i. Asa mangido hami hot amang di bagasan tangiangmuna. Hot hami di angka tangiang dohot di angka pasupasu, di angka na gale pamatang, di angka na hurang rejeki. Asa pasupasu ni angka hamu hulahula nami hot saluhutna boanon nami tu bagas nami ganup marsadasada. Olo, tung songon on pe raja nami, asa jumpang songon dok situatua, sitintin ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo songon on pe dalan nami mangido tangiang, mangido pasupasu sian hamu hulahula nami, raja i Raja Silalahi, Amanta Debata ma na pasahathon pasupasu. Ia tutu. Salam sehat ma. Sahali anu marjalan ma do. Langsung. Partingkian on pasahat hami ma tu hamu horong ni hulahula nami, martua, mauliate. Jadi di amangboru nami, songon i dohot di boru nami, songon i dohot be di punguan, nang dohot ibebere. Dison amangboru. Hah? Tong do adong dibaen hami songon las ni roha nami di hamu boru nami, songon i dohot ibebere nami, songon i di ibebere. Molo tung pe sahali manjalo hamu, sahali mangalean hami di hamu boru nami, las ma rohamuna amangboru, songon i dohot bere nami, songon i dohot ibebere, Tuhan Debata ma na pasahathon pasupasuna. Jadi saonari pe dipasahat hami ma tu hamu boru nami dohot bere. Jadi bere. Bere. Bere, bere, bere. Besok kamu. Bere, bere. Esa, esa, esa. Hah? Hah? Jadi, mauliate ma. I do di hamu boru nami, songon i tu bere punguan nang di ibebere. Dison dipatupa hami do dison, i ma dengke sitiotio, dengke simudurudur. Asa tio ma tutu dalan ni angka pansarian di hamu angka boru nami, songon i tu bere nami nang ibebere. Dohot angka dalan ni pansarian di hamu tumpahna ni Amanta Debata. Tung na songon on pe na boi tapasahat hami tu hamu. Las ma rohamu ma tu tangkon on, i do sidok situatua, sitintin ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung na songon on pe na boi tapasahat hami, sai Tuhanta Debata ma na pasahathon pasupasuna. Mauliate ma. Mauliate. Na somalna tapatupa, alani molo tung pe hami parjolo ate, borhat tu Cikampek, ala tong do annon adong jam 3, i ma pra parheheon parompuan. Jadi mangido maaf ma jo amang, molo parjolo pe hami borhat sian Samudra Baru on. Alani dipasupasu Tuhanta ma punguan Raja Silahisabungan, boru, ibebere na adong di Rengas Dengklok on. Ina mama. Udah tuh. I do, oh, naeng marende inna sahali. Ale, nangkin lagu rohani, sonari lagu rohana ma jo. Baru. Gabe, ale, nang mulai nang paboa mutu ibu sudah. Sedung iba pindah memang sian Cikampek tu Karawang. Masih dijaga lagi. Ala opat, oh iya, pas deh, nang mur-mur, Bang. Ala 4 taon hami di Indonesia bagian timur, on lagu Indonesia bagian timur. Judulna Aku Tak Rela. Mengapa kau pergi tinggalkan diriku? Kini kau ingin kembali, aku tak rela. Biarlah aku hidup sendiri. Kutarik ma jo da. Kau tinggalkan diriku. Entah apa salahku. Kini kau menderita, kau ingin kembali lagi, ku tak rela menerima. Kau pergi tinggalkan diriku, betapa sakitnya hatiku. Kini kau menderita, kau ingin kembali lagi, ku tak rela menerima. Holan poti. Dulu kawan.